Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограмма аҟны ишәыдаагалоит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраҿы аиааира агара 30 шықәса ахыҵра аныҳәа аҳаҭыр азы имҩаԥысыз аспорт усмҩаԥгатәқәа, анҵамҭа ҷыдақәа. Ишәаҩшәмыжьын. Уажәы иаазыркьаҿны амчыбжь азы имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа, џьаргьы ииашәымган. Мастер спорта Дауд Кублиа! Цәыббра 22 инаркны 23-нӡа ММА ахырхарҭала Омск ақалақь аҿы Урыстәыла ахраҿа агаразы аицлабрақәа мҩаԥган. Краснодартәи еизго акомандазы дықәгылеит Шәачатәи ақәԥаратә клуб «Левша» ахаҭарнак Дауд Гәыблиа. Аспортсмен дазыҟаиҵоит Ашот Пашиан. Краснодартәи еизго акоманда аилазаара даланы Дауд дықәгылеит акапантә категориа 77 кьыла зкапануа рыбжьара. Ари аиндаҭлараҿы Дауд ММА сериала Урыстәыла ахраҿа даиааиуеит. Аспортсмен раԥхьатәи иқәгылараҿы Ульяновсктәи ақәԥаҩ ихәаҽрала дииааиуеит аҩбатәи араунд аҿы. Афинал бжатәи аицлабраҿы Омсктәи аспортсмен еиндаҭлараан иааирԥшыз аԥхьагылара иабзоураны Дауд афинал ахь дцәырҵуеит. Араҟа аҩбатәи араунд аҟны Дауд Приморсктәи аспортсмен дииааиуеит, уи алагьы иара ММА сериазы Урыстәыла ахраҿа даԥсахоит. Актәи аҭыԥ анаҩсгьы Дауд Гәыблиа ақәԥараҿы иҷыдоу атехникатә знеишьа азы иианашьан ахраҿа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Сентиабр 24 рзы атхэквондо азы Гагра имҩаԥысит атурнир. Уи мҩаԥысуан ҩ-дисциплинак рыла еихшаны, командалатәи аспарринги, хаҭалатәи аспарринги ҳәа. Аицлабра иалахәын Аԥснытәи атхэквондистцәа 98-ҩык. Ҳтәыла иаҵанакуа еиуеиԥшым аҽазыҟаҵарҭатә клубқәа рыҟны аспортсменцәа разыҟаҵара аус рнапы алакуп азыҟаҵаҩцәа Саида Гәынба, Ҭемыр Барцыц, Ахра Еныгь, Инал Ажьиба, Нугзар Тарчнаа, Едуард Арзуманиан. Аԥсны атхэквондо афедерациа анапхгара азиуеит Оҭар Гәыгәуа. Аицлабра рбаразы иаҭааит Аԥсны афырхаҵа Рудольф Алшәынбеи, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Леон иордени агәымшәарази амедал занашьоу Лавренти Чақмач. Ашахматтә жәабжьқәа рахь. Цәыббра 23 рзы Аҟәа Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҟны имҩаԥысит Аԥсны ашахматтә еилазаара ахаҭарнакцәеи Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, жәларбжьаратәи агроссмеистер Сергеи Кариакини реиԥылара. Аиԥылара рхы аладырхәит ашахмат асыҩцәа қәыԥшцәа реиԥш ихатәроу апрофессионалцәагьы. Иара убасгьы асас Сергеи Кариакин бзиала уаабеит ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахада Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны ашахмат афедерациа ахада Константин Ҭыжәба. Агроссмеистер Сергеи Кариакин еизаз ирзеиҭеиҳәеит аспорт аҿы ирҿиаратә мҩа шымҩаԥысуаз, насгьы аицлабрақәа рҟны иааирԥшуаз еиӷьӡарақәа маӡас ирымоу. Сергеи Кариакин еизаз ҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит Аԥснытәи ашахматтә школ ааӡаҩцәа ишрымоу алшареи адырреи иреиҳау аспорттә ҩаӡарақәа рыҟны рхы аадырԥшыртә еиԥш. Агроссмеистер инаҵшьны иазгәеиҭеит анаҩстәи Аԥсныҟа иаара аамҭа иалагӡаны Аҟәа ашахмат асразы атурнир аиҿкаара шиҭаху атәы. Очень приятно видеть так много молодых и талантливых шахматистов, которые играют в шахматы. Хочется пожелать всем удачи. Знайте, что всё в ваших руках. Занимайтесь шахматами, совершенствуйтесь. Я был в таком же вашем возрасте, помногу занимался и со временем стал гроссмейстером, потом стал чемпионом мира по быстрым блиц-шахматам. Поэтому верьте в свои силы, и всё в ваших руках. Ҭарашь Ҳагба асас ҳамҭас ииҭеит арыӡны иалху аԥсар. Анаҩс, амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҟны Сергеи Кариакин драцлабит 13-ҩык Аԥсны иреиӷьу ашахмат асыҩцәа. Аԥшаҳәаҿы Сергеи Кариакин дзеицлабуаз рыбжьара адырра ҳарак ааирԥшит Асҳаҭ Аџьынџьал, иара агроссмеистер Сергеи Кариакин дииааиуеит. Иара убасгьы ари аицлабра аҟны Богдан Турков агроссмеистер иҿаԥхьа ахәмарра еиҭахарала ихиркәшоит. Анапылампылтә жәабжьқәа рахь. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи раҳаҭыр азы Аҟәа ахы ианақәиҭтәыз амш аҽны, сентиабр 27 рзы аҳҭнықалақь аҟны ихыркәшахеит анапылампыл азы есышықәсатәи атурнир «Аҟәа ахраҿа» ҳәа хьӡыс измоу. В этом году мы решили провести турнир среди юношей. Этот ежегодный турнир всегда был среди девушек, но мы решили в этом году поменять и сделать турнир среди юношей. В турнире принимают участие это городские команды, сухумские, команда из Ачандары, Гудзеры. Думаю, что на следующий год ещё больше будут команд. Атурнир мҩаԥысуан хымш рыҩнуҵаҟа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан ахыбраҿы. Аицлабрақәа ирылахәын ԥшь-командак рспортсменцәа, уи «Спартак» Аҟәа, Аҷандара, Агәыҵера, Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә школ ааӡамҭацәа. Ахәмаррақәа мҩаԥысуан аикәшаратә система ахархәарала. Афиналтә хәмаррақәа рыҟны актәи аҭыԥ аанкыларазы еиқәшәеит «Спартак» Аҟәеи Аҷандареи ркомандақәа рыхәмарҩцәа. Аӡбаҩцәа иӡырыргаз алҵшәақәа ирыбзоураны актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҷандаратәи анапылампылтә команда ахәмарҩцәа. Аҩбатәи аҭыԥ «Спартак» Аҟәа, ахԥатәи Агәыӡера. Атурнир аӡбаҩ хадас даман анапылампыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Олег Лакрба. Аԥсни Урыстәылеи рфырхацәа рыхраҿы агаразы акарате азы ареспубликатә турнир хацыркхеит Аҟәа. Аартра иазкыз аусмҩаԥгатә иалахәын аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагбеи, еиҿкаау атурнир амҩаԥгара зыбзоуроу Аидын Мамедови, Аԥсны акарате афедерациа аиҳабы Сергеи Демианови, Афганистан аибашьра аветеран, Кәыдрытәи аҩхаа аҭарцәразы аоперациа алахәыла, аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Амиран Кәарҷиа. Хочу поздравить всех с наступающим праздником Победы, 30-летием. Вам пожелаю спортивных успехов, побед вам, чтобы вы никогда не видели войн, которые происходят на земле, чтобы вы только бились, только в спортивных клубах. Атурнир иалахәын иреиӷьу аспортсменцәа Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа жәпаки, Башкортостани Аԥсни рыҟнытә 200-ҩык инареиҳаны акаратистцәа. Қәрала 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 18 шықәса зхыҵуа рҿынӡа. Иҳәатәуп иара убасгьы аспортсменцәа шеихшаз ақәратә категориақәа рылагьы. Довольно-таки интересно, хорошо. Ребят много достойных. Самое главное, что очень доброжелательны все, судейство честное, несмотря на то, что, например, сидит абхазских судей больше гораздо, чем из других регионов, но я вижу, что всё по-честному. А это самое главное. Атурнир иаҭааз асасцәа ирҳәоит аиԥылараҟны аспортсменцәа рықәгыларақәа гәахәарала ишрыдыркылаз. Классный уровень спортсменов. Вот, сюда ребята из Сочи тоже, как я понял, приехали. Вот, все классно бьются, быстрые, крутые, вот, поэтому есть нам всем куда стремиться. Я желаю всем честной, хороших соревнований. Я за единство, поэтому чтобы всё было честно, и всем побед, естественно, желаю. Вот, и самое главное, оставаться здоровым. Спасибо. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Атурнир еиҿкаан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгареи Аԥсны акарате афедерациа анапхгареи рыбзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, «Аспорт адунеи». Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа ирызку анҵамҭа ҷыда. Аибашьра ҟалаанӡа, насгьы уи ашьҭахь Гәдоуҭа араион аспорт аҿиара знапы алакыз, иӡырызго роуп иахьа зыӡбахә ҳамоу. Иара убасгьы аветеранцәа рлахьынҵа, урҭ знысыз амҩа уҳәа ҳанҵамҭаҿы ишәҳардыруеит. Аибашьра ҟалаанӡа, насгьы уи ашьҭахь Гәдоуҭа араион аспорт аҿиара знапы алакыз, иара иахьа уажәраанӡа аспорт аӡыргара иаҿу аибашьра аветеранцәа роуп иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳаззааҭгыларц иаҳҭаху. Урҭ рахьтә ҳфырхацәа руаӡәк Беслан Гәынба аҽыбӷаҟазаратә спорт аибашьра ашьҭахь Гәдоуҭа араион аҟны аиҭарҿиараҿы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥигеит. Аибашьра ианалагаз зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз Беслан Гәынба аибашьра аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа далахәын, иара ианашьоуп Леон иорден. Раԥхьа Афон ҳаизеит, Смыр Гиви иԥсаҭа бзиоу абра дыҟан, командир баталионс дыҟан. Нас уа сахьҩеиз саргьы ԥыхьа Германиа служит ҟасҵон, егьиуан, саргьы офицер запасын, командир ротас убас ҟарҵеит саргьы. Ԥшь-ротак ыҟан. Цыгәба Лиосик дыҟан командир ротас, са сыҟан, Абӷаџьава Толик ҳәа дауп, убри дыҟан, Зураб дыршьит. Ажәыларақәа ахьыҟаз ҳара убас адҵа ҳарҭеит, Гиви, сарагьы, Лиосикгьы ҳларган. Абри хбҩык жәгароуп арахь. Ҳа ҳдәықәлаанӡа хбҩык раԥхьа убра Горец ҳәа иҟан, убарҭ рышьҭын, 15-ҩык ҟаан, Убра акабардинеццәа ҩыџьа ҟаршьын, егьырҭ арахь игьежьны иааит. Раамышьҭахь ушьҭа ҳара ҳдәықәырҵеит. Хахь убра ҳахәнеит, дара иҭатәан убра аҭабиақәа ҟаҵаны, убарҭ ҭаҳцан наҟ идәықәҳҵеит. Ҳахәцәа рацәахеит, 27-ҩык ахәцәа ыҟан. Бжьык ҭахеит. Цәгьаԥсышьала ҳахәнеит, амҩақәа иаркын, минала ирацәаӡаны аминақәа ԥжәеит, аосетинеццәа ацын, убарҭгьы ирацәаны аминақәа ԥжәеит. Нас ус ҳарҭ арантәи иаҳзасит, аштаб аҿынтә шьҭахьҟа шәааскьа рҳәеит. Ԥсыз ҳаман егьи нацҟа аӡаҿы ҳлыбааит. Нас абыржәы абра хахь дықәтәоуп, иара узшьо, уара Абрыстәылаҿы уихәамшьо, знык ҳцан иамуит, ҩынтә ҳцан иамуит, хынтә ҳцан иамуит. Ҳарҟәаҟәо мацара убас ҳаҿын. Иара убри амомент азыҳәан раԥхьатәи ажәылараан ҳанлыбаа, иҟалаз ҟазҵаз сыздыруам, ҳа иҳарҳәеит шәлыбаа, алыбаара ҳзаҿыз авертолиот наганы идыртәеит. Убри авертолиот идыртәаз абыржә дыԥсит рыцҳа, Виачеслав Ешба дақәтәан. Убри ҳарҭ шәлыбаа ҳарҳәеит, нас авертолиот ганы идыртәеит. Дара наҟ инаскьаҳцан, даҽа хәык ыҟан, уа убри ахәаҿы иқәтәан. Авертолиот анырба, ҳарҭ арахь шәлыбаа рҳәан, арахь илыбаара ҳаҿуп. Авертолиот еихсын, уа иҭарблит. Аҩбатәи амш аан еиҭа ҳдәықәлт. Нас иаҳцәҭахаз зегьы аӡә даҳцәынхама, егьима, ҳазнеиуаз ани Ешба даҳԥылт. Авертолиот иақәтәаз соуп. Шәаазышьҭ, иалсра, иҳәеит, акоманда ыҟан, иҳәеит, абра исыманы саан, иҳәеит, саргьы латәеит, иҳәеит, са сҭыҵт, иҳәеит, иҭыҵқәаз ҟалеит, аха уа иҭаблит. 120-ҩык рҿынӡа гәыԥ ҟаҵаны, нас ҳаиҭадәықәлеит. Ашьҭахь иҳақәҿиеит, иҳацхраақәазгьы рацәахеит, нас иҳацлаз хәқәа аагеит, наҟ инаскьаҳцеит. Аибашьра ианалага Даур Агәхаа 19 шықәса ракәын ихыҵуаз, Пицунда аурыс архәҭаҿы иуалԥшьа наигӡон. Убраҟагьы еиҿкаан аԥсуа гвардиа, уи иалахәызгьы аҳәаа зыхьчоз Гагреи Пицундеи рыҷкәынцәа ракәын. Даур Агәхаа марттәи ажәылара далахәын, иара убраҟа ахәра ӷәӷәа иоуит. Аибашьра шыҟалоз усгьы иубаратәы иҟан, иубаратәы иҟан, ара ҳашкол ишахәҭаз еиԥш, ҳабацәа рхаан аԥсуа школқәа ркын, ҳаинститут акәзар, ус даҽакы, даҽакы, аԥсуа дӷьацар рымуа, дықәаархар рымуа, убраанӡа инеихьан, разҟык ҳаман аԥхьагылаҩ Григори иԥа дахьҳақәшәаз, иҳахьчаратәы ҳахьақәшәаз. Хәыцрас иҟаз аиқәырхара, аҭарцәра, аиааира, уи акәын, уаҳа акымзарак. Сцеит сара аурысқәа рчаст акәын, уа сыҟазар акәын, уа сыҟан. Сшалахәыз ақырҭқәа рбаржа, нас Гагра иӡхыҵуеит ҳәа, нас абаржа чемоданк аазны аԥсуаа аԥара рыманы инеит, аракета агәыншәҵа абри абаржа ԥжәатәуп. Иаламӡеит, аурыс офицер леитенантк дыҟан. Иаҳзеиҿкаауазар ҳаиҿаҳкаап ҳәа ҳаизбзиан иареи сареи. Аха аракета тәы сара акгьы сыздыруам. Нас Гагра ааныжьтәхеит, нас Нхыҵынтә ҳашьцәа ааит, Ибрагим игруппа ааит. Ԥыҭраамҭак срыцын, нас арахь ҳқыҭаҟынтә еизаны, агәыԥқәа еиҿыркаауа ианалага, ара Чугбар Галактион акоманда ҟаҵаны еиҿкааны иман. 5 январьанӡа Галактион дҭахеит. Иҭарагьы уа иҟаз аҷкәынцәа Смыр Витали игәыԥ ахь ҳаисит, Салафанови ҳареи ҳахьашьҭоу уа ҳаҟан, Аладатәи Ешыра ацҳа аҿы ҳнапы ианырҵоз наҳагӡон, 16-тәи март аҟынӡа абас, 16-тәи март азы аажәлара ҟалеит, ҳгәыԥ аҟынтәи 30-ҩык рҟынӡа ицаз, ну, хҩык ҳарҭ еигәылацәа, еизааигәаҵәҟьаз иҵегьы, нас ҳқыҭауаа ракәын рызегьы, Хварцкиа Резо хабарда даҳцәыӡт, са ахәра ӷәӷәа ансоу, Мырхолиа Аслан сааигеит, иаргьы аконтузиа ӷәӷәа иоуз. Ҳаҷкәынцәан, аха ҳгәы-ҳгәаҵәа ӷәӷәан, иҳәоит аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Џьон Партанаӡе. Аибашьраан еиуеиԥшым аоперациақәа дрылахәын, ажәыларақәа раан ахәрақәа иоуеит, аха уи спорт ҳасабала сазнеиуан, иҳәоит аветеран. Аибашьра ҟалаанӡа Џьон Партанаӡе зхы иақәиҭу ақәԥара хкы дазҟазан. Аибашьра ашьҭахьгьы ари аспорт хкы ахырхарҭала аусура далагоит иара дахьынхо Аацы ақыҭаҿы. Џьон ҩба-хԥа абиԥара иааӡахьеит Аԥсни уи анҭыҵи еихьӡара бзиала иқәгылоу аспорт азҟазацәа, ачемпионцәа. Абас ҳазегьы хатәгәаԥхарала далхны, нас Цыгәба Лиосик абра уҳавагылоуп, уҳаиҳабуп, иуҳәо, иаҳҳәо ҳазегьы ҳажәа кны ҳаицныҟәап ҳәа, абас ала ҳдәықәлеит ҳара, нас иагьахьӡхеит иара абри горнострелковый, абри Уазабантәи ҳазлагаз аибашьра, убри ҟалеит Ахалшени, убри ҟалеит Гәыма, убри ҟалеит Удышь, убри ҟалеит Павловка, убри ҟалеит Старушкино, Бешкердашь, убра изыхьӡыз ыҟан, 920-я высота. Абри рызегьы еибашьрала игаз ақыҭақәа роуп. Ҟалар акәын убра Шроматәи ажәылара зегь раԥхьа, ари исҳәо ус баша иналухныгьы иҟаз жәылараӡамызт, избан акәзар уа хәыҷык аџьабаа иҭанагалаз иаҳбеит, иара уа ҳнеиаанӡагьы абарҭ зыхьӡ сҳәақәаз ақыҭақәа рҿы уи даара иџьабаан игаз, 4 сааҭ дзотк ҳанаҿахысуаз ианаҳзымгоз, убас ицәыгьны иахьыҟаз аҭыԥқәа ыҟан. Нас Шроматәи ажәылара ноиабр 3 рзыҳәаны убри иӷәӷәаны ҳазҭгылаз ауп. Ҳаргьы ҳтәала нас ҳазыҟаҵан, егьины ҳаҟазшәа ҳгәы иабон, аха ари абџьар мчқәа иӷәӷәаны атехника закәу уанубалак, убасҟан ауп ҳара иҵегь акәадара ӷәӷәаны ишҳамаз анаҳдыруаз. Дружбақәак рыбжьы гон, аха изакәыз ҳаздырӡомызт, уи ҳара иҳазԥшын, ҳамҩа иазԥшын, ҳнеира шыҟалоз рдыруан азыҳәан, ҳара иҳаздырӡомызт уи зегь шыҟаз, абас ҵлас иҟаз зегь хҵәаны, корчовка ҟаҵаны, абас инапы уаниба, абас уқәгылошәоуп ишҳахәаԥшуаз ҳнеира. Шьҭа уаҵәы ажәылара ҟаҳҵараны ҳаҟоуп, асааҭ 6 рзын ҳақәлараны ҳаҟоуп. Шамиль Басаев игруппа уи ҳалагылт, иҵегь акабардинеццәа ргәыԥқәагьы абас ирацәаӡаны иеибазымдыруаз ҳрацәаҩхеит уа. Аха иара уахь ԥхьаҟа ацара ихҳадыз ҭыԥк ашҟа акәымзи убра Шрома. Ихҳартит нас убри абои шьымҭан, уи ҳара ҳзызԥшымыз зегь уа иаҳбеит. Уа апушкақәа рыла, агаубицқәа рыла, атанкқәа рыла иҳалахысуа иалагеит, нас ҳарбоит, абас аҟәара ҳақәыркит. Нас авертолиотқәа харгылеит, авертолиотқәа рыла ҳалахысра иалагеит, аԥсҭбарақәа ҟалеит, ихәыз дҟалеит, изымцоз дҟалеит, ус ишьҭахьҟа ахьаҵрақәа зегьы аныҟала, нас даргьы рыра албаара ишаҿу ҳбоит, умцар уҭахеит, уцар узцозар усоуп. Нас, иаша ҳҳәар, иаҳа еиӷьуп, хәыҷыкгьы акеибажьрақәа ҟалеит, утәы-стәы хәыҷык ҳаагәеибаҭақәогьы, абас изхысҳәаауа убра иӷәӷәаны аидыслара ахьыҟаз, ахьаҵра ҟаҳамҵар адагьы ԥсыхәа имоуӡеит, ҳкәадан бџьарлагьы иҳамаз атехника зегьы уа иаразнак ирблит, иԥыржәеит. Иаҳа иҵарны иҳаланагалаз убра АГЕС гатәуп ҳәа абри дала ҳавагьежьны цәгьала амҩа хара ҟаҵаны, ргәы ишҭамыз, рхы ишҭамыз, дара ирацәаны уа ишыҟаз егьиз разведка ҳасабла аусурақәа ахьыҟаз, убри ҳа ҳахьан, иаҳдыруан, ҳазнеихьан, изакәыз ҳдыруан. Аха агарагьы ус имарианы иҟаӡамызт, избан акәзар, дара аҩныҵҟа иҩнатәаны иахьыҟазгьы, нас астенкақәагьы цәгьала иҭбааны, идуны иҟаз ауп. Нас иара аҩнқәагьы гылоуп, аҩн дуқәа, хәы-етажк иҟоу аҩнқәагьы гылоуп. Убра зегьы иҩнатәан. Ашыцра ҳалсны абанҭ аҩнқәа рышҟа ҵаҟа ҳалбааны ҳашнеиуа, убри хәылаӷьараны иҟан, абас 30-ҟа метра. Ҳазегьы ҳабџьарқәа абас ҳгәы иқәкны, хьхьа ҳҳәазаны, амни лахьхьи агәаҩа ҳазегьы ҳаҽҭажьны, нас убраантәи амни аҩны ҳакәшо ҳәа убас акәын. Убра хахь аӡот апулемиот ықәгылан, убас иӡбны иҟаҵаны иман, аӡә даауазаргьы, абри амҩала иааиуазар ҳәа убра даҿатәан иара хахь. Убри аамҭа убас иҟалеит, амни дылбааны даныҟаз иара, аҩныҟа даныҩнала, убри аамҭа ҳара ҳазегьы убра ҳалбаара аамҭа убра еиқәшәеит убас. Дыҟазҭгьы хахь, ацаа убра ҳҭахарҭа ахьӡхаргьы ҟаларын, ижылара ҳҭан убра, иҩназ рызегьы уа икын, ишьыз рацәахеит, икыз иаҳагьы ирацәахеит, 36-ҩык рҟынӡа иаҳкит, агенерал убра дкын, агенерал иҷкәын убра дкын, агенерал иҷкәын ҳа ҳазҿу 14 шықәса ихыҵуан, ихатәы абџьар иган иавҵаҵаны егьины, абыржәы иахьа Украина имҩаԥысуа ахҭыс аҿы абри алегион агруппа аду зегьы знапаҿы иҟоу иара иоуп, Иара даже абри аисториа далацәажәо иҳәеит, аплен закәу сара издыруеит, аплен сара аԥсуаа сшыркхьаз, абас иаҵанакуа зегьы здыруеит ҳәа, абри иахьа ицәажәоз убра иаау иоуп, абыржәы ақырҭқәа рганахьала. Мамоу, ҳаикьымсӡеит. Аӡәымзарак аӡәы, акзаҵәык убри имҳхыз иабџьар, имҳхыз иабџьар убра ҳалахысуан, дыхәыҷын, аха Марголин ҳәа иаауп абџьар, спортивный пистолет, убри ҳалахыслон, егьиуан, акымзарак аӡәгьы изаҳамуӡеит. Ахәра, егьи сыхәрақәа хәыҷык, нас саргьы спорт ҳасабла сазнеит, егьит, нас хәыҷык сгәыцқьара аҭыԥаҿы ианаазга, еиҭа уахь сгьежьит, сашьцәа ахьыҟаз, сҩызцәа ахьыҟаз, ҳнагазала иара аӷа днықәцаны ҳҽааҳарҭынчыр, ҳаԥсадгьыл ақәнага иҟалар, нас ҳазегьы ҳабџьарқәа шьҭаҳҵап, усоуп ҳшыҟаз. Агәымшәаразы амедал занашьо Леонид Цыгәба 1996 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус иуеит Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы ашьапылампыл зыҟаҵаҩыс. Леонид Цыгәба Гагратәи абаталион Маҳадыр зыхьӡыз агәыԥ далахәны деибашьуан. Аибашьра аналага, ианҳаҳа 14 августа агород абра аҩызцәа ҳаизан, санаториа Волга ҳнеит. Санаториа Волга ҳаннеи, Бзыԥ ҳдәықәырҵеит ацҳа ахьчаразы. Гагра баталион, нас ианеиҿыркаа, убрахь ҳаирган, Џьума Черекбаиа ҳкомандирс дҳаман, иԥсаҭа бзиахааит, иҳалшоз, нас хаблакь ҳахрышьҭуаз, хаблакь ҳцон. Шәахырышьҭуаз иаҳа иарбан ишәарҭаз, иаҳа иалышәкаауаз? Убас Линдала ҳәа ақыҭак ыҟан. Убри исҳәар сҭахуп, амала ижәла ихьӡ сыздыруам, раԥхьатәи ҳаныршьҭа, амҩала ҳцеит. Амҩала ҳцан, ҳБМП ԥыржәеит. Ҩыџьа аҷкәынцәа убра аБМП иблит, иҭаблит, иҳазҭымгаӡеит аишьцәа. Нодик Ӡаӡариа ҳәа дҳацын, Хура иҷкәын, убригьы убра дҭахеит. Ақәҵара ианаҳзымга аҩынтәраан ҳанца, убри ижәла ихьӡ сгәалашәом, убри сҳәар сҭахуп, ҷкәынак ахәы иқәшәеит. Командир аразрешение имхны слыбаар ҟалома ҳәа дҵаауан, иара имгәа ахалоуп. Убас аҷкәынцәа, аԥсуа аҷкәынцәа ыҟан, Гагра нас абаталион, егьыс ҳгруппа иахьӡын Махадыр. Хаблакь ҳалахәын, Шрома, Линдава, абри Аҟәа, ус ҳара ашьхала акәын есымша ҳахьцоз, Каманоума, Хаблакь, Хаблакь ҳалахәын. Леон иорден занашьо Аслан Ԥлиа Гагра аҭарцәра далахәын, Шрома агара уҳәа иҵараз ажәыларақәа дрылахәын. Ҳаиҿцәажәараҿы Аслан Ԥлиа имаҷымкәа аибашьратә хҭысқәа ҳзеиҭеиҳәеит, аха уи зегьы зныктәи ҳдырраҭара иузҭакӡом. Пятый баталион ҳәа иҟан, Виталик Ҭарнауа еиҳабыс дыҟан. Зегь реиҳа ихьанҭаз адҵа иқәшәт. Ацхыраара аганахьала убра х-группак или ԥшь-группак убра ибаталион иадырҵеит, ҳаргьы ҳгруппа убра иадырҵеит. Ҳара убысҟантәи амомент азы ҳан 120-ҩык ҳаҟан. Виталик Иҭрагьы идырҵоит Лиосик Цыгәба игруппа. Урҭгьы 70-ҩык рҟынӡа иҟан. Егьи убра идырҵеит Гена Марганиа игруппа. Убырҭгьы 60-ҩык аҷкәынцәа еицын. Миномет взвод, Минобороны ахьӡала убригьы убра иадырҵеит. Абарҭ рызегьы еидҵаны Шубара вертолиотла ҳаԥныргеит. Атерриториақәа ҳаздырӡомызт, аха убри зегьы Лиосик игруппа аҷкәынцәа ибзианы иҭҵааны ирыман, нас абри атерриториақәа иҟаз зегьы иҭырҵаахьан, уаанӡа ирдыруан. Ҳара убыс задачас иҳарҭеит убрантәи ҳакәшаны, уахыки ҽнаки рыла ҳакәшаны абри Гәыма ҳкылсыртә шьҭахьла. Шьхала мацара нас асҟара ауаа рыхәнагарагьы мариаӡам, ари аџьаԥҳангьы хәнагатәуп. Ҳахәнеит убри ақыҭа Гәыма ҳәа иҟаз убра, абри Ахалшени аҭаларҭаҿы убра аиҿахысра ҳауит. Убра аиҿахысра ҳауит, убра 15-ҩык рҟынӡа дара ҳԥылеит, ақырҭцәа. Ҳара ҳганахьалагьы убра ҩыџьа-хҩык рҟынӡа ахәрақәа роут. Ахалшени ақыҭа иҭҳарцәит, абри Акаманҟа узлалыбаауа, Шубараҟа узлалыбаауа, арахь Анхәаҟа ухнызго амҩа ыҟоуп, Ахалшени аҟынтәи уахь уназго убри, убра ахырӷәӷәарҭа ӷәӷәаны иҟаҵаны ирыман дара. Ҳаиҿахысра шаҟа ҳамнамгаӡакәаны, ҳамчқәа дҳарбап ҳәа абри ҳалагеит. Ҳара абри ҳахьынӡаҿыз ҩ-группак дара ақырҭцәа ацхыраара аганахьала абри 920-я сопка ҳәа иауп, нас, Убыстәыла ҩ-группак ацхыраара ҳәа абрахь дара рышҟа исааргоз, убра ҩыџьа афицерцәа ҳкит. Нас информациа ҳарҭеит, рызегьы иаҳҭахыз зегьы ҳарҳәеит, уигьы иҳахәеит. Заҟа ҳаҟаз, заҟа ҳҽеиҵаҳхыз, егьи рбо ианалага, амни аразвилка дара рхала икажьны ицеит. Асауха асааҭ 12 еиԥш аҵхагәҭаны ҳнеины дара рҭыԥқәа рҿы ҳнеины ҳҭатәеит. Шьымҭан анаашла иҳалахысит ҳа ҳганахьала. Убра дҭахоит Аргәын Аслан, Барцыц Игор, убра ахәра иоуеит Вова Инал-иԥа, миномиотла иҳалахысуан, дҭахеит Адгәыр Барцыц, даҽа баталионк хәнеит, аразвилка аҟынтәи Каманҟа ииашаны амҩа ыҟоуп, нас Урыстәыла илбааратәы ҳәа. Ҳара ҳаақәдыргьежьын иҭрагьы, Ахалшениа ақыҭа ахьчара ҟаҳҵеит, нас иакәыршаны хәроуп зегьы иара ҵҟагәеираҿы иҟоуп. Убра ҳахь нас ахьчарақәа аҭыԥқәа ҟаҳҵеит. Уа ақыҭақәа ауп, нас Старушкина, Бабушкина, егьи ҳақыҭақәа ауп, наҟ, иҵегь наҟ инаскьаганы. Ҳара ҳашьҭахь наҟ шьхароуп акәымзар аӡәгьы дыҟаӡам. Ҳашьҭахьла иҳақәларатәы ақырҭцәа ахәнара исаҿыз, убра ахыхәноз ахәықәаҿы итәан Гагра аҷкәынцәа, Оҭар Хециа еиҳабыс дрыман. Убра истәаз, егьырҭ ихыхәноз ирбит. Инырзааигәаха, нас абра иҿахысра ҟарҵеит, ихәнартәы иоурмышьҭӡеит. 180-ҩык рыхьӡ рыжәлақәа нҵаны, адокументқәа зегьы убра иаҳбеит, дара ишьны икажьқәаз ирхаҳхыз адокументқәа. Ҳара нас ҳҽеиҵаҳамхар амуӡеит, иҵегь ашьхаҟа ҳахәнарак. Абри зегьы, исҳәоз зегьы, абри ҳҭыҵқәа макьана Гәымсҭа аҭыԥаҿ игылан. Абри зегьы, ҳара абри перемирие ҟалаанӡа абри зегьы, абри ашьхақәа зегьы ҳрыкәшахьан. Келасури аӡахықәаҿ ҳаннеи, ҳдыргьежьит. Усгьы иҟалеит момент, шәыццакцәоит ҳәа, шәқәшьык шәашьҭаҟа шәгьежьыроуп ҳәа. Ақәылара иаҳа имариоуп агьежьра аҵкьыс. Ҳццакы-ҳамццакы ҳаргьы ҳгәы иҭаз ҳус акы акәын, ҳара абри иалахәқәаз зегьы еицлабраҵас раԥхьа Аҟәа илбаауада ҳәа абри аицлабра ҟаҳҵошәа абри акәын ҳгәы иҭаз. Леон иорден занашьоу Леонид Боџьгәа марттәи ажәылараан ӷәӷәала дырхәит. Ицеибашьуаз иҩызцәа дыԥсыз џьышьан анышә ыжны иқәырԥсеит. Ишьара данықәла, 50-ҟа метра дҳәазаны дцеит. Ааигәа иҟаз дгәарҭеит, лассы ацхыраара ирҭоит. Леонид иҳәоит, кувырок ҳәа ззырҳәоз зхы иақәиҭу ақәԥараҟны зхы иасырхәоз аспорт маанақәа уаҟа исыхәеит ҳәа. Красный мост убасҟан абри первый танк ныргоз, убасҟан ҳавагылан Красный мост аҟынтәы ҳаицны абри иахьа изҳәо Дырмаев Витали Гәыӡ дыԥсит, Цыгәба Лиониа дыԥсит, Сарсаниа Даур дыҟан, усҟан аҷкәынцәа еицқәаз рызегьы абри атанк иавагылан абрахь ҳаауан. Шәанырхәоз аамҭа иарбаныз? Уи сара санырхәоз март ажәылара. Усҟантәи ҳа ҳбаталион, аҩбатәи абаталион штурмовой ҳазҿын, убас иахьеиԥш исгәалашәоит, асегьы Гәдоуҭа ахьаџь ҳаахаз. Ҳара нас ҳаиханы ҳара Гәдоуҭаҟа ҳааит, ҳбаталион 250-ҩык ыҟан, усҟантәи еиҳабыс иҳамаз Гәдоуҭа араион аҿы Начачба. Начачба еиҳабыс дыршьҭит џьара. Уи амш Гәдоуҭа ҳцеит, Гәдоуҭа араион аспортшкол аҿы ҳаизаны. Убасҟантәи ҳалахәын, 200-ҩык аԥсуаа ыҟан, Вова Начас, иара итәы Ананба Закан. Убасҟантәи аерманцәа анаҳга, абри Баграмиан ибаталион, убасҟантәи аамҭаз Вова Начач ҳрыԥхьан, иааҳган, абра Гәдоуҭа аспортшкол аҿы ҳрацәажәеит. Ԥшь-взводк ҳаман. Усҟан абаталионс иҳамаз аҩбатәи акала, аҩбатәи акәын. Аҩбатәи иҟаз аштурмовой аҿы аԥхьатәи Авиӡба Дима иакәын, аҩбатәи са сакәын, аԥшьбатәи Гарцки Автандил, евкалипт ҳадылт. Ахәбатәи авзвод аерманцәа ртәы акәын. Урҭ хә-взводк 250-ҩык ҳаан убасҟантәи аамҭазы наступление ҳанцоз. Иахьеиԥш акгьы схамышҭӡац, уи аамышьҭахь ҳкомандирцәа, аротныйцәа зегьы иаанхаз абра Гарцки Автандил, Нанба Закан, сара, вот, рызегьы абжьы иқәырхит, аӡәы иԥсит, аӡәгьы аанымхаӡеит. Аибашьра ашьҭахь ҳтәылаҟны зхы иақәиҭу ақәԥара арҿиараҿы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥигеит Џьарнас Бениа. Иара иааӡеит адунеи, Европа еицырдыруа аспортсменцәа, аибашьра далахәын. Убасҟан Беслан Шалиа-иԥа Гәынба Буза ҳәа иаҳәоит, Русик Зардание, убра иара Ешыра ацҳаҿы, убра мазкы, убра сыҟан. Уи аамышьҭахь сара Четвёртая горнострелковая рота ҳәа иҟан, Ԥсҳәы ҳаршьҭит Гагра анҭацәха, абри Сухумгес аҟынтә атропа ицоз Сванети ҳәагьы убра ихьчатәуп, убра шәцароуп рҳәан, абра рыӡбахә рыман, Славик Ешба иоума, Татка Герзмава ҳәа нас ҳлиотчикцәа, убарҭ нас хәымҭ-фымҭ сара уахь ҳаԥрон, ҳцон, ҳаауан. Ҳара аԥсуаа ҳнапаҿы ианыҟалагьы, изхысҳәаауа, Ԥсҳәы дара иҟаз, убра инхо аурысқәа. Нас убра абџьарқәа са сакәын ирызҭоз, 20-ҟа автомат рзааныжьны, ҳара убра иҟаз ҳазегьы уаантә ҳақәҵеит. Зураб Кәтелиа ибаталион аҿы сақәшәеит, Ешыра. Убри санақәшәоз, абри июльская операциа, абра, нас, ижәдыруеит, смертники ҳәа, убра ирацәаҩны иҭахеит. Сара ҩымш сҩызцәеи дареи сареи убра ацҳа ҳақәсны хәҩык. Вот, сара класск сыцтәан, Алхас Папцала, иахьагьы иԥсы ҭоуп, ақәԥарагьы ҳаицалан. Ҳара ҳқыҭоут, ҳара хәҩык аҷкәынцәа, уа Ира, Багателиа аҷкәынцәа, 18-ҩык абас иԥыжьны иҟан, уи убра ҩымш абанҭ рызегьы, 22-ҩык убра иҭыганы, Гәдоуҭа иааганы, аҭаҳцәа рҿгьы убри нас амоментқәа убас иҟан. Абри аиааира ду агара ҟалаанӡа ҩымзи бжаки зыбжьаз, сара сисуеит Гагра абаталион, Виталик Тарнава ибаталион аҿы, убра аротаҿы дыҟан, Херсон аибаҳа взвод амгәыл, убра Гварда ущелье аҿы, убри сентиабр 11 рзыҳәан ақырҭқәа аӡы ирсны, абас беследка убра ҩ-БМП-к убра ҳара ҳҿы ҳаԥхьа игылан, аҭахот хәҩы-фҩык. Уааԥсыра БМПшкагьы акы уа изымҵасуа абас ақырҭқәа иагәыдырҵон. 11 снариад, агранатомиотқәа, кумулятивный снариад ҳәа иҟоуп, убра практически весь взвод, все были контужены. 84 шықәса рзыҳәан Владислав иҿы кабинет аҿы снеиратәы абас аҳәара ҟасҵан, снеит. Ура Москва сара раԥхьа аибашьра ашьҭахь дызгеит, сааӡаны Вальтер Барцыц, иахьагьы дыҟоуп, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз ақәԥаҩ, аҟәрышьқәа ҳауны ҳгәырӷьаҵәа ҳцеит, сахьцозгьы абираҟ, аԥсуа бираҟ абас иҳаҭаны амҩа ҳақәиҵеит, 11-ҩык абраантәы исыманы сцеит аҷкәынцәа. Имшьҭ бзиан, имшьҭ бзиоуп, иԥсы сакәшоуп, дҳамаӡам иахьа. Ҳа ҳазҭагылаз, ҳала иабаз абри аԥсадгьыл аҭынчра, ишахәҭоу еиԥш ҳажәақәа неиқәыршәаны, иҟаҵатәугьы шьаҿа-шьаҿала ҳҿынаҳхар, аиаша ус ҳанылар инаҳагӡо. Иҳаҵагылоу абарҭ баша ахақәиҭра арганы изеибажь, иаҳзаанрыжь ҳәа рҳәо иҟаҳамҵап. Егьныҳәоуп, егьгәалашәароуп, уаҳа аибашьра ҟамлааит, аԥсадгьыл ԥшӡахааит, ихахааит. Ахәыҷқәа рхаан абзиарақәа ҟало Анцәа иҳәааит, шәагамзааит шәыԥсадгьыл. Жәлар дук ҳрыламӡо, ҳаԥсадгьыл ҳахӡыӡаауа, пату ақәҵаны иныҟәҳгаратәы, аԥсуа есқьынагьы даӷәӷәаны, даԥшәыманы, ишьҭыбжь ӷәӷәахо, ахшара рацәа ҳаԥсадгьыл иаиуо. Аиааира амш иахьа ҳаззыԥшу, иаҳзааиуа абри зегьы аԥсуаа Аԥсны иқәынхоз зегьы рзы исҳәоит, ҭрагь исҳәоит, ари ада уаҳа даҽа аиааира мшк ыҟоуп ҳәа ҳмаҳауа Анцәа иҟаиҵаат, абзиара шәықәзаат, ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы, шәыдысныҳәалоит аиааира амш, абзиара шәықәзаат. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳҭыжьымҭа. Аиааира агара анырҳәо еснагь аспорт ҩаӡарақәа иркхааит. Шәадныҳәалаз аиааира амш абзиараз!